Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 taríke Septembor 2025. Bicí baror hóborot estekbal gorá zar onorá biyággulunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Óile cúru sai aijjar Arbi cén hóboror surkí ókkol. Bot ekkán loiyóre Mog bagilla mal loi zadde héçe beca beci mal só 11 zon maincóre Bangladecór nebiye dóri félaiye. Mog bagiye nicár dabai ókkol beca kina gorédde híinot Bangladecór hókumote elzam di baade Mog bagiye juab diye. Bormar militari kounsir nebir fous ókkol, háwayi fous ókkol ar zobini fous ókkol Indiya giyé. Bidecór hóboror surkí. Israilor zalem fous ókkole hamla gorí Gazzat mazé dozonor uore Folostini ókkol mari félaiye. Hóboror húlasa. Bot ekkán loiyóre Mog bagilla mal loi zadde héçe beca beci mal só 11 zon maincóre Bangladecór nebiye dóri félaiye. Ehón din dheli Bangladecór nebi ókkol doijjat mazé faáradari gorédde héçe Samudra nebir obizane Saint Martin diyar fossímttu 10 mail durottu Bangladecór nebiye gasór bot ekkán dóri félaiye de híyan zana giyé. Nebi dháke dháke aiyédde thaimot mazé zaillar bot toratori óre solai dáibolla kucíc gorédde thaimot mazé nebiye loraiyóre dóri félaiye buli Bangladecór nouka bahinir zimmadare hoiyé de híyan zana giyé. FM Ahmadullah gasór bot dóijje de híyanottu 15,000 kezi alugula, 750 kezi fiyas, 2,500 kezi moida, 2,500 kezi mug dhail, 1,400 400 corbotor botol, 600 gesor soloi, 800 tán belot, zumi ekkán, tinnó mobail, 40 fut lamba ekkán kesaluwa ar mas saáde zal só dóri félaiye buli Bangladecór nebir zimmadare hoiyé. Dóijje de hítarare bot ar mal só Teknaf tánat mazé gosai diye buli Bangladecór nebiye hoiyé de híyan zana giyé. Bangladecór címa sói BGBye Mog bagi ókkole nicár dabai ókkol beca kina gorédde híinot Mog bagi ókkol cámil óiye bar Mog bagiye cámil nái buli hoiyóre juab diye de híyan zana giyé. Septembor macór 15 tarikor din BGB ókkolor hóbori hábosor mojlisor mazé Ramu BGBr komandare sábut fana só Mog bagiye WR nicár dabai ókkol beca kina gorédde híin lotaiyo hoiyé de híyanot misá hotá hoiyóre juab diye de híyan zana giyé. Atongobadi Mog bagi ókkole kobza gorí raikké de elakattu nicár dabai ókkol Bangladecór mazé zar hoiyé de híyan ekkán bilkúl misá hotá buli Mog bagiye juab diye de híyan zana giyé. Ziyánor honó sábut nái buli hoiyóre Mog bagir hotá hoibar zimmadar Kaintu Koye juab diye de híyan zana giyé. Bangladecór címar hañsá Mondu tounore 2024 con Disembor macór 8 tarík kobza gorí baade WI nicár dabai ókkol beca kina gorédde ham ókkol bon ói giyói buli hoiyóre Mog bagiye juab diye. Yar age Arkanot mazé militari kounsir hókumot táite Bangladecór BGB ókkole nicár dabai ókkol beca kina goróya ar belek goróya ókkolottu thiañ faito. Ehón Mog bagi ókkole honó mal ókkol gola nela nogorédde hétolla Mog bagire BGB ókkole elzam der buli Mog bagiye hoiyé de híyan zana giyé. Ehón Bangladecór mazé dorhar óiye de WI nicár dabai ókkol militari nebiye Rengunottu aníyore Saint Martin diya baiyore Bangladecór mazé golar hoiyóre Mog bagiye juab diye de híyan zana giyé. Militari kounsir nebir fous ókkol, háwayi fous ókkol ar zobini fous ókkol Septembor macór 16 tarikor din Indiya giyé de híyan zana giyé. Militari kounsir fous ókkol Indiyar militari fous ókkol loiyóre aza gorí ador muhábbotor sáte hámdordi barái zaibo hoiyé de híyan zana giyé. Militari kounsir zani onge banaiyé de zobini fous ókkol, nebir fous ókkol ar háwayi fous ókkolor zimmadaror kuzuli ókkolor dhaái uggúa giyé de héçe Indiyar fous ókkol loiyóre dolo ói baade Bormar decóre torki goríbolla ar rocóm ókkolore torki goríbolla duní dece aza gorédde híyan zana giyé. Militari kounsir háwayi fous ókkol, zobini fous ókkol ar nebir fous ókkol beggúne milaiyóre 120 zoinna dhaái uggúa Indiyar mazé giyé de híyan zana giyé. Indiya zaiyóre Gaya tounor trening sentar ókkol, zadi ókkol ar héndilla mondir ókkolor mazé zaiyóre gúra fira Ira goijjé dé híyan zana giyé. Naypyidaw military thaimó ar dui lombor thaimó Ne Win aró héndilla zimmadar ókkol Indiyar mazé giyé dé híyan zana giyé. Military council ar Indiyar fous ókkol September macór 16 tarík lóti 19 tarík foijjonto aza gorí baade fúañti fúañti Indiyar fous ókkol Naypyidaw mazé zaibou dé híyan zana giyé. Bidecór hóbor. Duniyaiye Israiloré sip dileyó, Israilor zalem fous ókkolé no maniyóre, bel uçédde thaimot mazé Gazat mazé zobini hámela gorí dozonor uore Folostini ókkol mari félaiye. Mari félaiye dé héçe Gazar fosíndo cáti refugee camp asé dé héçe Folostini ókkolor dola doillar mazé hámela gorí mar gura fua uggúa só mari félaiye dé híyan zana giyé. Gazat mazé Israilor zalem fous ókkolé ehóno hámela gorédde héçe dozen dozen Folostini ókkolor gór duar ókkol báñgi súriyóre lossón gorí félaiye. Israilor zalem fous ókkolé ehóno jet plane, terang gari ar nebittú hámela gorér bóli Folostini ókkolé hoiyé dé híyan zana giyé. Gazat mazé Israilor zalem fous ókkolé hámela gorí 65,062 zon Folostini mari félaiye. Aró 165,697 zon Folostiniye zohóm faiye. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarík Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiye dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.